yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Alya'nın hastalığının 4. günü. Bir önceki vlogu izleyenler bunun devamı niteliğinde gibi zaten. Hemen açtım sizlere. Dün çekmedim. Bugün başlattım tekrardan videoyu. Geçmiyor arkadaşlar, yani sadece öksürük kaldı. O da şu an geçmiyor. Ne yapsam, ne denesem artık şaşırmış vaziyetteyim. Her yolu denedim. Bu şeyi falan denedim, işte öksürük kürü bir tarif vermişti arkadaşım. Tereyağını eritip içine pekmez koyup limon sıkıp yedir dedi. Alyonun görüntüsünden zaten direkt hayır dedi, ben istemiyorum falan dedim. Onu yediremedim. Biraz önce karnım acıktı dedi. Normalde sabah biz kahvaltımızı yaptık. Hatta arkada bulaşıklar var. Onları birazdan toparlayacağım. Evi toparladım öncesinde bir. Çamaşırları attım şimdi. Telde çamaşırlar var. Onları toplayacağım. Açık renkler yıkanmıştı. Onları falan yerleştireceğim bugün. Hava da çok kapalı, rüzgarlı. Dışarı falan da çıkacak şeyimiz yok. Zaten hastayız. Yani ben de biraz öksürüyorum bu arada. Umarım bana da çok geçmez. Boğazlarım biraz acıyor gibi. Hemen tedbirimi almam lazım. Neyse, biz dün sağlık ocağına çıktık. Acile gitmiştik en son vlogumda zaten. Dedim ki bir de sağlık ocağına çıkalım. Göstereyim Ali'yi dedim. Dün işte yakınımızda zaten, hemen gittik. Doktora söyledim, orada da acile çıkmıştık, işte bize bunları verdi falan diye. O da baktı, kontrol etti ciğerlerini falan, boğazlarına baktı, kulağına baktı. Dedi ki doğru demiş doktor, hani bu ilacı kullanmaya devam edin. Şu an herhangi bir antibiyotiklik durum yok dedi. O yüzden antibiyotik yazmadı arkadaşlar. Gereksiz zaten bence. Yani gerekli olduğu durumda zaten yazardı diye düşünüyorum. O yüzden antibiyotiksiz şu an atlatmaya çalışıyoruz. Ama Ali'nin iştahı tamamen kapandı. Hiçbir şey yemiyor. İlk gün gene yedi bir şeyler ama bugün de sabah biraz kahvaltı yaptı. Bir dilim tam buğday ekmeği, üzerine tereyağı sürmüştüm ısıtıp burada tost makinesinde. Bir de üstüne labne peyniri sürdüm. Onu yedi arkadaşlar. Yani ucundan birazcık yememiştir, şu kadar falan. Yumurta yemeyeceğim anne dedi. Ben de zorlamadım. Yemesin, sorun değil. Öksürüyor şu an, içeriden sesi geldi. Başka ne yedi? Başka da tahin pekmez yedi. 3-4 kaşık, 3-4 kaşık da bal yedi. Bu kadar. Başka da bir şey yemedi. Şimdi karnım acıktı dedi. Bir de az önce de bisküvi falan verdim. Bu ebebekten aldığım kartonda bisküviler vardı. Keçi boynuzu özlü. Ondan verdim. 2 tane ondan yedi. Ama hala karnım aç dedi. Ben de tarhana çorbası yapmıştım 2 gün önce. Onu çıkarttım. Bugün. Dün aslında ben çok güzel bir çorba yaptım. Et çorbası yaptım. Bağışıklığı kuvvetlendiren bir tarif. Sirkeli falan böyle. Çok da güzel oluyor. Onu yaptım dün. Ağzına bir tane almadı, yani bir kaşık bile almadı. Kendimiz yedik biz. Bugün onu büyük ihtimalle onu yiyeceğiz zaten. Dün bir de kuru fasulye pilav yapmıştım menü olarak. Bir de dediğim gibi o çorba vardı. Yoğurt falan koyduk işte yanına, neyse yedik. Etten biraz arttı, kuşbaşılık etten. Belki bugün pilavın içine karıştırırım. Ali'ye öyle yedirebilir miyim bilmiyorum. Ama bugün AVM'ye gideceğiz akşamüstü. Ne yapacaktık biz AVM'de? Biliyordum, şu an unuttum. Tamamen kafamdan gitti. AVM'de. Aklıma geldi. Hava nemlendiricisi alacağız arkadaşlar eve. Alya'nın odasına yani direkt. Çünkü burunlarımız çok kuruyor. Yara oluyor burunlarımız. Alya'nın burnunda da görüyorum ben. Haliyle doğalgaz açık. Ortam kuru. Bence nem yani hiç yok gibi bir şey. O yüzden oraya bir Xiaomi'nin hava nemlendiricisini alacağız bugün. Sizle birlikte gidelim, seçelim, alalım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Deneriz eve gelince de. Umarım güzel bir şey çıkar. Başka bir marka alacaktık normalde. Hatta Trendyol'da indirime girmişti. Ama sonradan fiyatını arttırınca biz de vazgeçtik ondan. Xiaomi'den vazgeçmeyelim dedik. Kamerasını kullanıyorum, airfryer'ini kullanıyorum. Başka kullanmıyorum sanırım. Beko kullanıyorum, diğerlerini zaten. Ama Xiaomi'den genel olarak memnunum. Bence hava nemlendiricisinden de memnun kalacağım. Şimdi Alya'ya hemen tarhana çorbasını ısıtalım. Bakalım deneyelim, yiyecek mi? Bence yemeyecek ama bilmiyorum. Kötü de düşünmek istemiyorum. İnşallah yer. En azından 1-2 kaşık olsa yesin yani. Bu arada ocak falan pis arkadaşlar. Daha silemedim. Elim varmadı yani. Bugün hepsini halledeceğim. Çorbanın hepsini ben katayım da deneyeyim bakalım. Isıtalım güzelce. Evet, ben geldim arkadaşlar. Alya şu kadar yedi. Yani gördüğünüz çizgiye kadar doluydu. Bir 12 kaşık falan yedi tatlı kaşığıyla. Şöyle bir ölçüde tatlı kaşığım var benim. Bir tık büyük yani normal tatlı kaşıklarına göre. Yani ben şey oluyorum, böyle kötü hissediyorum kendimi. Sanki doymamış gibi.
Normalde ekmek doğrayıp bu kaseyi bitiren bir çocuk çünkü. Evet, kendime şöyle güzel bir sütlü kahve yaptım. Sütünü çok koyuyorum, kahvesini az koyuyorum bu arada ben. Hani çok çarpmasın diye. Normalde sabah falan da içiyorum. Akşam da Türk kahvesi içiyorum ya, o yüzden arkadaşlar. Gün içinde içtiğim kahveler böyle hafif oluyor yani. Çok ağır içmiyorum ben kahvesini. Böyle şimdi kahve keyfi yapacağım. Ali'yi uyuttum az önce. Benden mutlusu yok. Çamaşır toplayacağım. Mutfağı düzenleyeceğim. Zaten Ali de karnını doyurdu gibi bir şey. Bakalım öğleden sonra ne yiyecek? Çok şey oluyor öyle insan. Kendini kötü hissediyor yani. İnanır mısınız? Hani o bir şey yemediğinde benim canım hiçbir şey istemiyor. Hiç ağzıma bir şey sokmuyorum mesela sabahtan beri. İkimiz kahvaltı yaptık. Sadece bir lokma çikolata yedim sanırım az önce. Bir kare çikolatalardan var ya, bir parçasını yedim yani. O da böyle kan şekerimi düzenlesin diye. Yoksa yemeyecektim. Aile şimdi saat tam 1'de uyudu. Daldı yani. Birden önce odaya götürdüm işte. Ya çorba içtik ya. 5 dakika sonra ben hemen uyutmaya götürdüm arkadaşlar. Şu an uyuyor. Umarım uyur yani bir saat falan. Neyse, o uyurken de mutfakla şu çamaşırları halledelim dedim. Ama bir önce keyfimi yapayım birazcık. Daha sonra da artık çamaşırları toplayacağız. Günaydın. Günaydın. Dın dın dın. Ali, çimleri biçiyorlar anneciğim. Duyuyor musun sesi? Buraya da gelecekler. Bak, çimlerimiz uzamış. Görüyor musun? Bayağı da uzamış. Evet, orada da var. Enteresan bir şekilde güller açıyor ya bu havada. Nasılsın? İyi misin bugün? İyi gördüm seni. Ellerimizi yıkayalım. Anne tutalım sana da. Ha, dur ben söyleyeyim. Tamam, yıkayabilirsin şimdi. Ay arkadaşlar, şükür ya. Vallahi Ali az önce yarım muz yedi. Ben yedim diye o da yedi bence. Bir de 2 tane portakal soydum. İkisini, birini o yedi, birini ben yemiş gibi oldum. Şükürler olsun, şu an iyiye gidiyoruz. Maşallah diyeyim. Şimdi Ali'yi giydirdim. Elleri de yapış yapış oldu ya, o yüzden elini yıkıyor şimdi. Ben de hazırım bu şekilde. Hava da çok güzel şu an dışarıda. Soğuk yok yani, böyle aşırı soğuk değil. Bir dolaşalım, hava alalım dedim. Parka falan gitmeyeceğiz de böyle bir yürüyelim. İşte markete girelim, balık kraker istedi canım. Hadi yıkadın mı anneciğim? Gidelim gel. Yıkadın mı bebeğim? Teşekkür ederim. Hadi gel bakalım. Gel havluya silelim elimizi. Tut bakalım. Öyle şimdi dışarıda biraz gezinelim Alya'yla. Akşam da zaten AVM'ye geçeceğiz evde yemek yiyip. Eğer Alya akşam evde yemek yerse dışarıda yemek yedirmeyeceğiz ama pilav falan yer belki, bilmiyorum. Kuru fasulye yiyor normalde Alya ama dün hiç yemedi. Bugün de deneyeceğim. Yemezse dışarıda artık. Biz çıktık. Şimdi geziyoruz. Hadi bakalım. Alya bebeğini de aldı. Bebek arabasıyla birlikte. Ne o? Helikopter. Helikopter geldi. Evet. Nerede helikopter?
Orada ben görüyorum hala yukarıda. Evet biz geldik A101'e. Şimdi gireceğiz. Hadi gel Alya. Gel anneciğim. Balık kırkları alıp çıkacağız arkadaşlar. Yani bir alışveriş yapmayacağım. Önce parasını ödeyelim anneciğim. Tut elinde. Bir de bunu alalım. Hadi gel. Sen de bir beğeni tut. Gidelim. Aa bir de bunu alalım. Şundan alalım. Aa onu koy. Bunu alalım. Tut bunu. Başka ne varmış? Evet marketten çıkıp hemen parka geldik arkadaşlar. Zaten market de şurada. Çok yakında. Ali Ateş'le birlikte oynuyor. Bizim apartmanın çocuğu. Arkadaşlar. Aylardır arkadaşlar. Hadi bakalım. Ali bana bak. Allah'ım seni yerim. Bu tip ne? Sen nereye gidiyorsun? Buraya gel. Saçlarını ördürdü sonunda. Hep dağınık dağınık diyordunuz arkadaşlar. Bakın ördük. Topladım ördüm. İstiyorum. Deniz kızını mı getireyim mi? Evet. Tamam getiriyorum bekle. Ve biz şu an Hilton AVM'ye geldik arkadaşlar. Dedim ya size sabahtan akşam AVM'ye geçeceğiz diye. Geldik. Biz de akşam yemeğimizi yedik. Kahvemizi içmedik. Şimdi buradan kahve alacağız. Sonra da parka geçeriz. Ama önce bir şu hava nemlendiricine bakalım dedik. Evet. Alıp çıkalım aşkım artık. Tamam, kış geçecek çünkü. Yok. Yani sen ne düşünüyorsun bilmiyorum ama. Çünkü baktık, araştırdık. Gel anneciğim. Tamam birazdan bakalım. Oraya gideceğiz. Gel bebeğim. Birazdan gideceğiz oraya. Nereye? Hayır hayır nemlendirici alacağız. Gel buhar alacağız böyle. Buhar çıkacak gel. Ne kadar boş geldi şu an AVM bana. Hafta içi ya ondan. Evet. Benim en sevdiğim. Aynen hafta sonu buralar böyle imkansız. Göremeyiz arkadaşlar. Çok aşırı yoğun oluyor. Çok tatlı oldu benim kızım ya. Saçları Evet. tam örülüyor artık. Oraya bakacağız kızım. Evet. Burası değil burası. Aa Medium var. Teknosa var mı burada? Bir Xiaomi'ye bakalım bir de buraya bakalım. Philips ama Burada var. Philips'in var. Hava nemlendirici herhalde bu. Değil mi? Hava nemlendirici. Evet. Xiaomi 2 litre diyor işte. Ay 2 light diyor. Aha. Mutlu. Şu. Bize bu yeter ki oda için. Anne neler var? Çok güzel. Filtresiz değil mi? Filtresiz mi? Aa filtresiz olması güzel mi? Bilmiyorum. Çünkü filtre bulmak sıkıntı. Evet bakalım mı içinde neler var? Aa hala. Küçük emanetleri kısa lütfen. 3 bölmeli hala bu. Baya geniş yani buzdolabı. Anne gel anneciğim. Evet onun adı ne? Ne bir daha söyle. Çamaşır makinesi. Yiyeceğim bak senin ağzına. Gel hadi. Bu senin internette baktın mı aşkım? Şu. Evet. Bana da bunu söyledi çoğu kişi. Bu markayı ama. Bunun 3'ü falan var mı peki? 4'ün mü ne var burada ya? Gerek var mı o kadar? İkisi var. Bir tane daha 2, 3, 4 diye gidiyor herhalde. Ama nedense hep 2 dedi bana herkes. Ne miktar? Çıkışı maksimum 300. Tahmini oda büyüklüğü 25 metreküp. Şimdi MediaMarkt'tan çıktık arkadaşlar. MediaMarkt'taki fiyatı 2800 müydü aşkım? Evet 2800. Ama dün baktım. Yani Teknosa'da, MediaMarkt'ta her yerde 2200 gösteriyordu. Bir anda bir günde fiyat artışı olmuş. Şu an 2800 hatta. 2790. Biz de o güne mi denk geldik? Şaşırdım yani. Bakalım kendi mağazasında. Kendi yerine bakalım. Aynen. Kendi mağazasına. Belki orada aynı fiyattır yani senin dünkü baktığı fiyattır. İnşallah öyledir. Dün dedim hadi internetten sipariş vermeyelim ki. Bakalım bugün gelelim dedim. Görerek alalım falan Aynen. diye düşündük. Zaten aynı fiyat dedim yani. Hı hı. Bir bakalım bugün nasıl. Geldik bakalım. Bakın şuradayız. Xiaomi'nin mağazasından da çıktık arkadaşlar. Fiyatı duyunca şok olacaksınız. Orada 2800'lü ya MediaMarkt'ta. Burada 3250 TL dediler. Aynı ürüne. Ve biz daha dün 2200'e falan gördük yani internette. İşte ithalatçı farkı varmış. Anneciğim oraya gitmeyeceğiz ki. Teknosa'ya gidelim dedik. Bakalım burada Teknosa yok. Başka bir yere gideceğiz sanırım. Yok karşıda var dedim.
Karşıda dediğin Mavi Bahçe'de mi? Mavi Bahçe'de olması lazım ama ben de zeki. Mavi şehir. Bu Mavi şehir abimde değil mi? Ay Mavi Şehir'de. Tamam oraya Yok gidelim. Mavi Bahçe'de. Hep ikisi Benim birbirine de kıyasıyor. mavi ya başları. Karıştırıyorum ben Tamam de. oraya bakalım. Sonra tekrar buraya mı geleceğiz? Hadi gidelim. Oraya bakalım bir de ondan sonra aldıktan sonra geçeriz. Nereye? Nereye? Tamam gideceğiz. Gel sen de hadi gel. Evet biz şimdi Hilton'daki parka geldik arkadaşlar ve geldiğimizde hiç kimse yoktu. Şimdi doldu daha. O da 3 kişi falan var zaten. Şimdi biz 2 kişilik salıncağa bindik. Aynı ikimiz sallanacağız. Aşkım ya. Senin mutluluğuna ölürüm. Biliyorsun değil mi? Vay canına desene. Vay canına de be Alya. Aynen. Vay canına. Çok eğlenceli ya. Alya diğer salıncağa binmek istedi. Oraya gidiyoruz şimdi. Nasıl biniyorsun Alya? Binebilecek misin? Gel ben bindireyim. Hayır hayır sen binemezsin tek başına. Gel ben bindireyim. Alya az önce kaydıraktan falan da kaydı. Şimdi salıncağa binmek istiyor. Evet Hüseyin kahveleri aldı geldi arkadaşlar. Şöyle, şimdi burada Teknosa yok. Teknosa'da ben internet fiyatına bakıyorum halen 2200 TL. O yüzden aslında diğer AVM'ye geçecektik ama Alya tutturdu işte park yerinde. Burada sevdiği bir park var burası. Evet tam da bu park çok seviyorum. Öyle tutturunca dedik madem internetten sipariş verelim yani zaten gördük burada ürünü. Ürünü de gördük. İçini dışını gördüm ben. İnceledik, baktık yani gayet güzel. Evet evet. Zaten basit bir makine aslında belki uğraşsak insanlar kendileri de yapabilir yani bilmiyorum da. Filtre değiştirmeye gerek yok çünkü filtresiz. O güzel bence bilmiyorum. Filtre zaten olmaz ki havayı filtrelemiyor ya da bir şey filtrelemiyor. Yani Ama bir kimisinde filtreli- filtre var. Böyle ben izlemiştim videolarını aşkım. Çıkarıyor böyle toz böyle Hayır hava işte, temizleyici de mi o? temizleyicisinde oluyor. Ha, Bunlar da filtre olmuyor. ben farklı video Çünkü izlemiştim. havayı temizlemiyor ya da filtrelemiyor. Zaten ya o Olan kadar da suyu buhar veriyor. aynen. Suyu sadece buhara çeviriyor. Bu kadar yani. Basit bir makine. İşte biz onu aslında yapamıyoruz yani. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Peteklerin ben şeyine askısına su koydum yani. Biz almıştık 1 milyoncudan. O su etkiliyor fakat benim hala burnum kuru yani. Demek ki Yok. yeterli gelmiyor. Tabii canım onlar çok fazla buharlaşmıyor ya da. Ya işte aslında buharlaşma yapıyor yani bu basit bir şey. Basit bir yöntemle evet. Sadece istediğin nem derecesine getiriyorsun bir de. Hı Odayı. hı. İstediğin nem ayarında oluyor. Öyle yani. Dememiz o ki Teknosa'dan alacağız. İnternetten Teknosa'dan alacağız hatta. siparişini versek mi şimdi de? Bir de onu da yükseltirler. Her şey olabilir. Bizi Yani buluyor çünkü şu an. Niçin fazla para vereyim ki yani? Amaç o. Yani aynı ürün. Farklı Teknosa. satıcı sadece. Bakın fiyatına. Ya reklam değil aslında. Reklam değil tabii ki de biz. Teknosa satıcısı. Teknosa'nın kendi sayfası. Tamam Fiyata bak. 2199 TL. Ne gerek var? Öyle. Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Sanırım bir 5 gün sonra falan açıyorum sizlere. En son biliyorsunuz nemlendirici bakıyorduk. AVM'ye gitmiştik. Fakat orada bir tık fiyat yüksekliğinden dolayı satın almamıştık. Ve internetten sipariş vermiştik Teknosa'dan. Teknosa'nın kendi sayfasından yani. Biz aldık arkadaşlar ve kargomuz da geldi. Sanırım biz aldıktan 2 gün sonra kargo eve geldi. Sonra ben size açmadım. Neden açmadım? Deneyimleyip, gözlemleyip, kullanıp ondan sonra sizlere açayım dedim. Böylesi daha iyi olur diye düşündüm. Ben de hemen sizlere yorumlarımı şimdi birazdan aktaracağım. Öncelikle model olarak şurada yazıyor. Orada mıydı? Evet, burada yazıyormuş. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle koruyucu köpüklerle kutudan çıkarttık. Altında da var zaten köpük. Ve kalın kartonun içinde geldi. Bayağı kuvvetli sarmışlar. Sırf size göstermek için 5 gündür evde tutuyorum. Normalde ben atarım yani. Kutunun içeriğinden şöyle 2 tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Burada bir sürü dilde var zaten. Biz Türkçe olanını açıp okuduk arkadaşlar. Okuyarak yaptık bu işlemleri de zaten. İşte neyin neresinde ne var, suyu nasıl koyacağız falan filan o kısımları hepsini biz hallettik. Bu da garantisi, garanti kılavuzu. Şimdi öncelikle makinemiz burada. Bakın. Ben içinde su vardı, boşalttım az önce sizlere daha iyi gösterebilmek adına. Şöyle bir kablosu var. Kablosu bir tık kısa. Bence uzun yapılabilir miydi? Yapılabilirdi. Ama neyse o çok sorun değil.
Şimdi şurayı şu şekilde açıyoruz. Kapak direkt şak diye açılıyor zaten. Bir de burayı açıyoruz bu şekilde. Şimdi şuradan hemen başlayayım. İçeriği şöyle bakın. Şurada nem ayarı düğmesi var. Bir de buradan göstereyim. Suyu da buraya koyuyoruz arkadaşlar. 4 litre su alma kapasitesi var. Öyle biliyorum. Evet. Maksimum 4 litre. Ve içerisine koyduğunuz su gece koyuyorsunuz diyelim ki. Sabaha kadar çalışıyor. 3 gündür çalışıyor arkadaşlar. Ben 3. günde böyle yarıladığım, yani çok azıcık kaldığını gördüm. Ara ara bakıyorum tabii ki de motorunu yakmamak adına. Zaten su eksildikçe şurada bir şey var içinde. O oynuyor. Ay, su damlatacağım. Bakın şöyle. Bu zaten filtresiz. Herhangi bir temizlik yapmıyorsunuz. Yani filtreye çıkıp yeni bir filtre takmıyorsunuz. Sadece temizlerken bu aparatları temizliyorsunuz. Kapak da bu şekilde. Kapağı taktığınızda da şu deliklerden, 2 tane delik ayarı var. Oralardan zaten buhar veriyor. Bunun bizde çok büyük yararı oldu. Yani 3 gündür deneyimliyorum. 3. günün sonunda sizlere de söylemek istedim. Normalde bu yokken Alya ile birlikte yattığımız oda karanlık birazcık. Yani oranın nem ayarı bence çok düşük. Yani yok denecek kadar bence. Kalorifer açıyoruz. Oda çok sıcak, kupkuru oluyor. Boğazlarımız kuruyor. Öksürük, burun akıntısı, burun tıkanıklığı, her şeyi yaşıyordum ben odada. Ama bunu aldıktan sonra gerçekten, bakın asla reklam yapmıyorum, burunlarımın kurumadığını fark ettim. Ve nefes alabiliyorum arkadaşlar. Gerçekten yani uyku kalitem arttı diyebilirim sizlere. Normalde burnum tıkalı, ağzımdan alıp nefes alıp verebilen bir insandım bu zamana kadar. Niye kendime böyle bir kötülük yaptım onu da bilmiyorum. Niye şimdi bu zamana kadar almadım? Neyse, bugüne nasipmiş diyelim. Ve iyi ki de almışız arkadaşlar. Gerçekten büyük bir şeyden kurtuldum, yükten kurtuldum diyebilirim sizlere. Alya da aynı şekilde öksürüğü hafifledi şu an. Burnu tıkanıklılığı azaldı. Burun akıntısı var, sadece şu an burun akıyor. O da artık söküyor. Öksürük çok az kaldı çünkü. Bugün Alya'nın hastalığının 8. günündeyiz arkadaşlar ve iyileşme aşamasına geçildim. Bilginiz olsun. Şu an salonda oyuncaklarıyla oynuyor. Yanıma da gelmedi. Hayret. Şaşırdım şu an. Benim sesime normalde gelirdi. Böyle deneyimlerimi bu şekilde sizlere aktarmak istedim. Zaten buna da telefondan da bağlantı olabiliyormuş ama ben o kısma hiç girmedim daha. Onu da söyleyeyim size baştan. Hani uzaktan müdahale edilebiliyor mu onu da bilmiyorum. Onu bakmak lazım. Buradan şu düğme dönüyor zaten. Oradan nem ayarını yapabiliyorsunuz. Odadaki böyle atmosfer değişti yani resmen. İçeride bir buhar var. Ve oda sıcak değil. Bunu açtığınızda soğuk hava geliyor sanki odaya böyle. O yüzden çok güzel. Camı açsam hasta olacağız. Cam açamıyorum bu sefer. Bunu almamız çok iyi oldu dediğim gibi. İyi ki de almışım arkadaşlar. Çok da memnunum şu an. İlerleyen zamanlarda bakalım, daha çok belki etkisini görürüz. Bilmiyorum. Şu an 3. günde olduğumuz için size bu kadarını aktarabildim. Aranızda bunu kullananlar vardır. Mutlaka vardır. Onlar da memnundur eminim. İçini dolduruyoruz ya. Atıyorum su akıtır diye altına şey koyuyorum. Havlu koyuyorum. Ne olur ne olmaz diye. Etraf buhar olmasın, işte kabarmasın diye. Çünkü ben Alya'nın dolabının üstüne koyuyorum bunu. İşte Alya sabahları uğraşmasın bununla, döker meker. Allah korusun bir şey olur diye üst kata koyduk arkadaşlar. Dedim ki o beyaz şifonyer 8 çekmeceli aldık ya, Alya'nın var. Onun üstüne kabarmasın diye de havlu koydum işte. Şimdi ben bunu tekrardan suyunu dolduruyorum. Çünkü Alya'yı birazdan öğle uykusuna yatıracağım. Ve bunu açacağım. Zaten açıp kapatıyorum sürekli. Hani gece olunca tekrar açıyorum falan. Şu an o aşamadayım. Salona götürmem gerekiyor mu onu bilmiyorum. Salonda kullansam bence olur yani. Ne olacak ki? Fiyatı da 2199 TL'ye aldık biz. Normalde kendi mağazasına gittiğimizde 3250 TL gibi bir fiyat verdiler. Neden 1000 TL'lik farkı ödeyelim ki dedik. Biz de internetten sipariş verdik arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, size bir de çalışır vaziyette göstermek istedim arkadaşlar. Çıkan buharı görüyorsunuz. Ve ben bunu sona aldım. Öyle söyleyeyim. Daha rahat görün diye. Şöyle azalttığımda zaten az çıkıyor buhar. Yani ben şu an ortada kullanıyorum. Bence bizim evin nem ayarı bu şekilde. %40 ila %60 arasında olması lazımmış bir odanın nem ayarı.
Bakalım bizim şu an bu şekilde. Şöyle altına da bakın havlu serdim. Altı ıslanmasın diye. Ama elledim. Hani bir ıslaklık falan yok. Hani hiçbir şekilde gayet de iyi. Bu arada Ali uyandı öğle uykusundan. Ne yapıyorsun canısı? 3-4 yemek kaşığı tarhana çorbası işte az önce. Kıymalı. Yedim ya. İçtin ya 3 kaşık falan. Sonra yarım elma yedi. 2 tane de kurabiye yedi değil mi? Şimdi bakalım. Ne yapacağız şimdi Ali? Yemek yapacağız yemek. Yemek. Evet, yemeğimizi yapalım hadi bakalım. Evet, mutfağa giriş yaptım arkadaşlar. Aslında mutfaktaydım, çıkmadım yani. Ispanakları yıkadım güzelce, 5 tur falan. Şimdi doğranmış vaziyette suyun içine tekrar koydum, bekliyor. Karbonatlı suda falan da beklettim öncesinde. Böyle soğanlarımı doğradım. Ispanaklı pirinç yemeği yapacağım bugün. Bunun yanında kıyma var aslında. Kıyma da katsam içine bilmiyorum ıspanağın içine. Bu arada gözlerim kızarır gibi oldu. Çünkü soğan doğradım az önce. Ondan bu şekilde bence. Şöyle bakın. Ali de burada oyun oynuyor. Mutfağı toparladım arkadaşlar. Mutfak dağınıktı. Gel buraya. Boynunu kırarsın. Öyle yapma sakın. Çok tehlikeli. İçerileri falan toparladım. Ama toplasam da yine de dağılıyor arkadaşlar. Bilindiği üzere çocuklu evde. Bari gideceğiz. Evet önce yemeğimizi yapacağız ama. Zaten hazır gibi bir şey. Evet, Domates evet, sosu evet. ekleyeceğim. Pirinç ekleyeceğim. Baba da Kalmış. geldi, baba da. Baba akşam işten gelecek. Biliyor musun? Hadi bakalım. Oy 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 oy. Kaynak gitti. Anne. Böyle arkadaşlar. Anne beni göster. Seni mi göstereyim? Bay bay. Bye bye. Kızımla yemek yapacağız şimdi. Ama bakamıyorum. Sen buraya çıkarsan şuraya oturmak ister misin? Evet. Buraya çıkıp buraya otur. Birlikte yemek yapalım. Olur mu? Bitik. Şimdi evet soğanları kavurmaya başlıyorum arkadaşlar. Ay kapandı. Ocağın altı kapandı. Ana buna da zeytinyağı doldurmam gerekiyor. Malum her şeyi zeytinyağıyla yapıyorum ben. Şimdi yağımızı katalım hala. Ben de katayım. Kattım demişim. Sonra sen katarsın tamam mı? Tabakları da böyle ayarladım. Suyunu süssün. Sonra ekleyeceğim. Anne adamı ayak yalar. O sıcak değil. Çorap sıcak. Senden uzak koydum zaten bilerim. Soğanları kavrulduktan sonra ıspanağı ekleyeceğim zaten. Yok. Seller atlıyor. Arap kızı camdan bakıyor. Yağıyor. Evet, söyle bakalım devam. Ispanak yiyeceğiz bugün Ali, ıspanak. Hayır öyle yenmez ya, pişecek ondan sonra. Yok. Ne yapayım? Burada pijama modundayız, hala çıkamadık. Çünkü hava kapalı olduğu için ışıkları da açıyoruz malum. Ispanaklı pirinç yemeğini ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Birazcık domates sosu ekleyeceğim. Aslında konservelik, menemenlik gibi düşünün. Kayınvalidem öyle yapmış, içinde biberli falan. Ondan ekleyeceğim birazcık. Sonra da çok azıcık da salçasından koyacağım. Ne koktu? Şimdi sosunu ekliyorum arkadaşlar. Şimdi salçamızı ekleyelim. Evet. Bir yemek kaşığı kadar. Pirinçleri yıkayacağım oraya. O da bir fincan. Evet, ıspanağımız bayağı kavruldu. Şimdi Arya pirincini ekliyor. Ekledik. Ekledik. Şimdi bunu karıştır.
Şimdi suyunu ekleyeceğim. Bitti. Sonra yemeğimiz hazır. Şimdi arka kameradan çekiyorum. Aradaki farkı anlayabilmek için. Bu saatlerde hep mutfakta olduğum için ve sizlere de açtığım için arkadaşlar aradaki görüntü farkını anlamak için açtım. Ne? Burada yatılmaz. Heo. Yatmak istiyorsan salona gidersin. Suyumuzu ekliyoruz şimdi. Ay bu da çok akıtıyor ya. Bitti. Tuz ekledik. Bir saniye anneciğim. Bir saniye bebişkosu. Anne burada Hayır çok sıcak. Çekil bak kaynıyor. Evet yemeğimiz pişti arkadaşlar. Şimdi altını kapattım. Hemen bir bakalım. Çok güzel görünmüyor mu? Zeytinyağlı. Ve ben çok seviyorum bu yemeği. Gerçekten şifa deposu. Kış ayı için bence çok güzel bir alternatif. Böyle pirinçli olması da karın doyurucu. Şimdi Ali'ye koyacağım. Umarım yer. Bakalım geçen yaptığımızda yemişti. Kayınvalidemler geldiğinde yapmıştık. Bir de şimdi deneyeceğim bakalım. Bir tabak yemişti o zaman. Yanına yoğurt vermiyorum bu arada. Demir emilimini azaltmasın diye. Bunu sadece tek vereceğim şimdi. Biraz soğusun. Tabağa koyayım. Sonra da yedirmeye çalışacağım. Çok beğendi Alya arkadaşlar. Yemeği değil mi Alya? ben yemek yiyorum. Evet çünkü acıktı benim kızım. Bundan sonra da kurabiye ye. Baga gitti bir de. Evet bunu ye hemen güçlenelim böyle Temel Reis gibi. O da ıspanak yiyor çünkü. Kocaman oluyor kolları böyle. Böyle yap. Bak böyle. Evet böyle yapınca çok kocaman oluyor onun kolları biliyor musun? Evet. Ya çok güzel olacak. Sen güçlen. Güçlenince öksürüğün geçecek. Ve sonra da ay çok azıcık öksürük kaldı benim kızımda. Geçecek. Sonra da gitmiş tuvalete gelmiş. Gitmiş tuvalete gelmiş. Annesi tuvalete gelmiş. Annesi tuvalete gelmiş. Sonra da annesinin de Elis'in de tuvalete gelmiş. Çorapları yapmak. Evet hiç çorapları yok. Çıkarmış annesi üstüne. Dünya kocaman dünya çıkmış. Alya'nın canı makarna istemiş. Hemen bir makarna yapıyoruz yemeğin yanına. Aklıma da bir şey gelmedi aslında. Hani ne yapabilirim diye düşünüyordum. Bunda pirinç var şimdi pilav olmaz. Ancak makarna olur bu zaten. Buradan Dikkatli gider karıştıramıyorum. mi? Buradan gider mi? Gidiyor. Evet o delikten makarnalar gidiyor. Doğru. Ve biz yemeğimizi yiyip geldik arkadaşlar. Şimdi kahve içiyordum ki videoyu kapatayım diyorum artık. Kapatmadan da buradan gitmek istemedim. Bu arada buraları da toparladım. Ufak tefek bir şeyler kaldı işte şöyle toparladım. Makineyi çalıştırdım. Bulaşık makinesi çalışıyor. Ocağın üstündekileri de ayarlayacağım. İşte buzdolabına falan kaldıracağım. Onları artık sonra yaparım. Kahvemi içiyordum, keyif yapıyordum. Hemen geleyim dedim. Videoyu da kapatayım. Sizlere bir hoşça kalın diyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Videomu like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın ki size ben attığıma bildirim gelsin. Hype puanı da eklerseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.